Минің адым Тимшурашева Екатерина. Кибе «Сығырайлар». Сығырайлар, сығырайлар, алып килді абахайлар. Одырчалар огородта, чылас харда чох ағаста. Кӧрчем кӧзенек ӧтіре, аалҷыларыма ӧрініп. Тамахтарынаң хыхлапчалар, тумзухтарын чысхылапчалар. Хайдағ ачыныстығ олар. Хызыл киптіг аймаҷахтар. Киліңер минзер кӱнінде, азым тоозылбас пірдең. Минің адым Обучакова Анна. «Хысхыҷах». Килді, килді хысхыҷах, кӧнек полча хысхыҷах, кӧзенекті хоостапча. Чиит хатхы чабынча, ӧрініп ойнапча. Но наа сорынҷах чууча, учух. Хустығ чил учухча. Хустығ чил учухча. Оларны чабынча. О, хайдағ ӧріністіг. Тӧртінҷі уғаа сіліг. Килді, килді хысхыҷах, абахайға хызыҷах. Минің адым Боргоякова Ангелина, кибеліс «Халастаңар сӧс». Хаҷан алчам мин ах халасты, пӱӱн алай ирте кӱнде, хаҷан даа. Сағынчам тоғынған айдасты. Аарлығ алғызым читірчем ағаа. Аймах чызынаң хоосталған столда халас чох таа пай, тосхыннығ нимес. Хаҷаннаң чонның иң аарлығ тамаа, неске холым аны тастап полбас. Халас чызы — ол чирнің чызы, чирдең аарлығ артых ниме полар? Халас — ол чирімнің омазы. Хаҷан даа ол піснең хада полар. Пӱӱн пістің аалҷыбыс Хакасияның национальнай паза территориальнай политиканың министрінің орынҷызы Тумашева Нина Гавриловна. Чалахай кӱннің прайзын, мындағ чапсых тоғазығда чоохтирға кирек Геннадий Владимирович Сакичеевтің, аның прай кибелістерінің, ана пастағы рубаиларының хоостыра піс Калининдегі школада тоғынчатханда, 90-ҷы чылларда, уғаа хайди-да піріктіре кӧргебіс пу рубаиларны Амар Хайямнаң. Анда ікі программа кирілген школаның ӱгретчілернің практиказына. Ол программа полған пастағызы национальная литература пизінҷі, алтынҷы классха и читінҷі, тоғызынҷы класстарға. Ікінҷі программазы полған многожанровая литература народов России. А аны тимнееннер Лидия Ивановна Ахпашева, анда даа методист полып тоғынчатхан. Анаң ол рубаиларды кӧрчеткенде, ол жанрлар хоостыра, піс кӧргебіс, хайди пістің хакас литературазы кӧр парған пу ниме, телекей литературада. Хайди ол позытча, хайди ол аны пайытча, аны прай кӧргенде, сынап таа піс тіпчебіс, пӱӱнгі кӱнге пістің чонның тілі, хоос тілі уғаа пай. Пу рубаида чонның тілі, кӧңні, аның чуртазы, паза аның философиязы кӧрінче. Пу, ниме, тиңнестірзе, пістің, хайди тіпчебіс, чонның худы тілде халча, а полған на чонның, хакас чон ползын, орыс чон ползын, пасха чон ползын, оларның, ниме, сағыстары, ол уғаа пӧзік саналча. Пістің литература, пістің хоосчылар, пістің чайаачылар, минің сағызымда, халбинчалар пу постарының тоғыстарында, постарының кӧргебіс хайдағ, ниме, сағыстар килістіре килчеткенін алысчатханнар. Ол ӱгретчілернің істезіг практиказында іди кирілген сірернің рубаилар. Ам тізең чоохтирға кирек, чыынды сыхханда, уламох пу ӱгретчілерге кирек полар. Олғаннарға кирек полар, чиит тӧлге кирек полар, минің сағызымда іди. А мында мин сағынчам, ікі чоллығ мындағ рубаи: кізі чирі харахха сіліг, постың чирі чӱрекке истіг. Вот чонның сыххан сӧстер, чонның сыххан тілі мында прай кӧзіт парған, аннаңар оғдаа поғдархапчам. Мындағ пістің чыынды сыхханына, минің сағызымда, кӧп улуғ туза полар пістің наа тілге. А паза чоохтирға кирек, ноға рубаида кӧп тіпчебіс сағыс. Ол иң чарых сағыстар, чонның сағыстары. А аны пазарға оой нимес. Ол пасчатхан кізі хайди-да позын соонда турғызып, чонның сӧстерін ағылчып пасхыларына. Аннаңар мин сағынчам, пу мындағ чыындызы пістің амғы тӧлге, наа тӧлге нимес, піске, амғы тӧлге, пу уғаа кирек сағыстар. Аннаңар пу хакас тілінің чылы азылчатханда, мындағ кибір салылчатханда, пӱӱнгі кӱнде, мин сағынчам, ізеніс пар, мының мындағы чолларда пу мындағ чыындызар. Ам кӧрдізер, хайдағ ниме чыындыз ағылғаннар хызыҷахтар. Холда нинҷе-нинҷе кізі тут, нинҷе-нинҷе кізі ӱгреніп, ам сағынчам, пулар піди ле чатпастар, анаң соонаң піди тарап парарлар прайзына. Улуғ ізеністең аннаңар чоохтирға сағынчам. А хакас тілінің пазох чылына айланза, полған на, ниме, кибір, аның тархыны пар. Пілчебіс, пылтыр піс хакас тілінің кӱнін таныхтапчатханда, мындағ, ниме, пӧгін турғызылған, ниме, чибіргі чылны піди адап саларға. Хакас тілінің чылы. Пір дее кӱн нимес, а чылға. Аны исчем интервьюда, ниме, исчем, пір ле чыл ол асхынах, 10 чыл апарарға кирек хакас тілін. Авторы мындағ полча, кем аны интервьюда пирген. А сынап та, тілді нинҷе тирең кізі хапча, анҷа кӧп тоғыс апарыларға кирек. Минің сағызымда, пістің пу чылда иртірілген прай тоғыс, ол аның соонаң, ниме, постарының салтарларын кӧзідер. Іле кӧрінерге кирек. А пӱӱнгі кӱнге піс тіпчебіс, тіл тіпче, тіл тіпче. Піс чыл сай істезіглер апарчабыс. Ам Николай Фёдорович Катановтың адынаң университет тӱгенче істезіглерінде кӧзітчелер. Хакас тілінең чахсы чоохтанчатханнар пылтыр 40 процент полған. Ол, ниме, нинҷе кізі, ниме, олар сураннар, интервью кем алғаннар. А пӱӱл тізең, оларның сых партыр 54 и 7 процент. Но кӧрінче, я, ниме, мында хайди-да истілген: хакасский знать модно. Сынап та полар. Іди кӧдіріл парыбысханы. Пілдістіг, анда хайдағ-да, тіпчебіс, алҷаастар андар-пеер поларға, істезігде полчалар. Че кӧдіріп парыбысханы, ол пістің, я, ізеніс пирче піске. Анзы чахсы. Паза, ну, ниме, ещё хоза чоохтирға кирек. Пу распоряжениені тимнепчеткенде піске кіргеннер, пістің министерствода 102 предложение. Ну, сағыстарны ӱлесчелер, ну, ниме, кӧрерге, хайдағ, ниме, тоғыс апарарға. Анаң ол прай чыып, піс аны наука саринаң, ниме, ӱгредіг саринаң, паза, ниме, пістің тоғыс саринда кӧрібіскенде, паза газеталар, ниме, телевидение хайдағ тоғыс апарарға кӧрібіскенде, ам пу, ниме, прай ол нинҷе мероприятие парғанда, ам, тізең олар, сағынчабыс, пӱкӱле прай иділер, тоғыс апарылар, аның салтарларын кӧрербістер. Улуғ алғыс сірерге, хакас тіліне ӱгретчеткеніңер, аны хайраллап апарчатханыңар, хоостапчазар хакас тілін, че и пістің тӧллерде мынаң андар пос тілін тутпар поларбыс. Улуғ алғыс.